lang. I-text mo, I-upload mo. i-chat mo. Pinky-on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinky-on mo sa DZGB. Pinky-on mo! Iba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinky-on mo sa DZGB. Pinky-on mo! Mga tugang, ang sa tuya tabing tataramon ngunya na pagkahapon, iyo an tataramon na suknong. Yan. Pagkapunpun mo nga. Iyo baga, kamo nagantabay ngunyan, tabi, aram nung tataramon na suknong, gusto sabihon tabi, mga tugang kang tataramon na suknong, iyo an to insert over. To wear over. To put on over. Gusto sabihin, usually ang suknong po piga-apply mga tugang sa mga bagay na ibinugtakta sa ibabaw kan sa tuyang payo. Ang gusto sabihin kan po, suknong. Yan. Sinuknong niya nga niya so sarong sakong bagas. That's why, yan tabi ang gusto sabihin, mga tugang kang tataramo na suknong. Iba ang suknong sa paksan. Ang paksan, mga tugang sa abaga. Tama? Ang paksan po sa abaga. Ang suknong sa ibabaw kan sa tuyang payo. Ang baba, o baktot, pag sinabing baktot, sa likod niya to, karga niya to, mga tugang sa tuyang likod. Yan. Pag sinabing bit-bit, gamit ka yan mga tugang an sa tuyang kamot. Yan po ang pinakagusabiyon, mga tugang kang tataramon ngunyang pong hapon, digdi po sa tuya na programang Pinky on Mo Baby. Oras na po para mag merendal. Merienda. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Welcome po mga tugang sa sendong programang Pinky on Mo Baby. Dito po sa DCGB. Good afternoon po sa Sendo Gabos, mga kababayan sa bilog na probinsya kan Albay. Wala muna tayong kwan ha. Wala muna kita mga tugang pigaapod na reactions, mga text tabi. Di mo na mag-text recorded. Sige po. Anyway, mga tugang, kumusta po kamo kabos? So sa tuya, sabi na mga katutok sa tuyang Facebook Live, ganyan tabing paghahapon. Siringman mga tugang, so sa tuya, tabi na may mga birthday ngunyan. Happy birthday na lang po sa Sendo Gabos. Tabi, so may mga celebrations ngunyan, enjoy po sa Sendo, mga tugang na celebration. Alright. Kumusta po kita kabos? Mga tugang, sana po na ang suknong bag, ano nga na isungaran kang, ano nga na isungaran, takasabawan tataramon ta mga tugang suknong sa ibabaw kampayo, ano nga na isuapod mga tugang kanso, ang tao baga, nakakabayo sa liog mo, supasan sa abaga, sa likod, baba mo, sungay, yan, tama, sungay, kahit tubagan, mga aki, baga, mahiligon magsukngay, di ba? Pero kung mga may edad na po, kaya po magpara sa sukngay, lalo na kung mga lalaki, gari maray pagso ngayon. Pero gari ang lalaki, bako maray pagso ngayon ta? Paminsan may di nakakakuan, di ba? Ang babae man, paminsan po, pag binaba mo na pagkaso ngayon mo, gari.
Awin na, baka madagitan kita. Alright, o sige. Dili kitang mga tugang sa mga samno sa pagkabuhay nin tao. Ikang nagdadangogon yan. Ikatabing nagdadangogon yan. Igwa ka daw tabi kipig-apod na normal na turog. Ha? Igwa ka daw po kipig-apod na normal na turog. Kita baga, tinuroan kita na dapat ang kada saro sa tuya, igwa mga tugang ki 7 to 8 hours sleep. Kaya garik pero garo, dili. Mapagalunon man na straight kang 7 oras na turog, garo grabe man yan. Siguro, perigod na nga putol-putol, 2 oras, 3 oras. Pero kung straight na 8 oras, ano ba nga, nagpareklamo, tanato ang pipiroton niya, pero may akong turog. Uy, pasalamat ka tabi. Pasalamat ka po kung pirmi kang nangingiturog. Ang problemahon mo, kung day ka na po, nagigimata. Bago, now, nata mga tugang ta importante kita na magturog. Sleep, nata ang pag-sleeping o ang turog is essential mga tugang for health. Siyempre nga ya. Pero siguro, aram ta na kahit bang kitang mag-rest, magturog. Pero, aram ta po kung mga benepisyo kaya, di ba? Siguro, aram ta talaga na kaya dapat na mag-rest, magturog. Pero, dito aram kung ano mga tugang ang mga benepisyo kaya. Tama? O now, ito. Ang pagkaturog is important for maintaining optimal health and well-being databi sa tao. Like exercise, balanced diet, pare palang kapag exercisyo, pareho kang pagkaon, getting enough sleep may help prevent range of health issues. Including disease and depression. Nailing nindo yan. Ha? Ang pagkaturog pala, ang pagpahingalo, mga tugang, nakakatabang nin marhay para po sa pangkabuan kan sa tuyang lawas. Sabi, tangon niya ng mga panahon, ang mga tinayon baga, kulang baga sa turog, ano kaya madali on ma-depress. Di ba? Kulang sa turog, nagmamarata nga kikarawat kung anong kakachat, video, kung ano-anong pigigiribo dyan sa online. May mga kahuron, makaturog alas 11, makaturog alas 12, mamata alas 5 tama klase. Anong klase? Mga tugang ang makukuata ka na maray na salon. Ha? Anong klase ang makukuata ka salon? Kaya databi, pag that is why, sa mga opisina baga, mga tugang, di man ka pwede magparaturog-turog, di ba? Di man ka pwede magparaturog-turog. Tod, pag may oras, babalikan ta na, why do we need mga tugang to nap? Ano mong nap? So, napping, paggaturog halipot, di ba? Now, ano databi, mga tugang ang karahayan, kanika igwanin enough sleep. No, dagog ka po nindo hini, ha? Pag maray pala ang turog mo, maray ang sa imong memorya. Better memory and performance. Magayon ang performance mo sa imong trabaho. Susog iyan mga tugang sa 2017 study na hinalingan mga tugang nila kung anong karahayan databi kan pag-sleep. Ako nga ni, pag kami nagta-travel, gusto ko, wag magpara-standby, gusto ko magpara-katurog sa nako. Ngayon ang bagay, dahil kang worry, dahil kang pigurumdom na matrabaho ka, ma-report ka, ma-programa ka, magayon, mga tugang ang pagturog. Alright, next. Sabi, natadatabi, ano ang mga indicators, ano tabi ang mga laman kang better memory and performance? Number 1, memory. Ang sleep disruption may affect memory processing information. And formation. Nakaka-raot databi, ang putol-putol ang turog. Bata baga, actually, dapat sa pagturog, dapat mga tugang komportable kita. Kung kita baga, so, totoo lang, nagdakula po akong, dahil ko nagagamit kay aircon sa kwarto, mas kanong init, tabi ako sa electric fan. Pag ako nag-aircon, tabalibasa ba ko tod, sisipon kita. Kaya, memory, importante. Performance, sabi digdi, people's performance at work, yan, school, in other setting, is affected by sleep disruption. Diba? Kung pirmi kang pirot, kasabay databi ang focus, emotional reactivity, decision-making, risk-taking, behavior, and judgment. Kasabay po ang pig-apod na cognition. Anong cognition? Yan sana. Yan sana.
parte yan mga tugang kang level of understanding and learning, di ba? Kaya baga pick-upon na cognitive process, kung paano ka nagsasabot kan mga na gigibuhon mo. Yan. Kaya po, susog mga tugang sa 2015, tabi, Journal of Child Psychology and Psychiatry, nagluluwas tan mga aki na may halip o tabi na turog, igwa tabi nin dakulang impact na negatibo sa saindang academic performance. Saka, ang permida tabing turog sa klase, maluya ang resulta, maluya tabi ang sainda na pag-aadal, maluya ang mga grado. Taday ka man nagkaka-participate, tapermi kang turog. Yeah, next. Ano databi ang sunod? Bay, kay nata mga tugang takay pontang magkaturog nin tultol, lower a weight gain risk. Pag maripalan ang turog mo, mga tugang, pwede kang day ka magtaba. Although, ang koneksyon na tabi kan obesity and short sleep pattern is unclear. Pero, pag ikaw na nagkakaturog, nagbo-burn ka kifats, tama ba? Iga kung na, di ba? Pag nagtuturog ka databi, nagbo-burn ka kifats, nasusulo mo ang fats mo. Kaya baga pamilya mo na malisyan, maski turog ka, pigdadaplos ka, dahil ka man naghihiro, pigdadaplos ka. Ini databi mga tugang susog sa pag-adal kan 2018 na pag-araman that people who regularly sleep less than 7 hours a night are more likely to have a higher body mass index. Ang mga tao da mga tugang na nagkakaturog nin 7 hours below, halipot sa 7 oras, mga tugang, nagtataba, nagdadagdag ang saindang obesity. Nagdadagdag. Sabi sa mga research, pagturog ka da tabi, sleep deprivation is associated with higher levels of ghrelin. Anong ghrelin? Sa roda klase na, ang apo databi kan is hunger hormone. Diba? Hunger hormone. Salt retention and inflammatory markers. They are noted that decreased sleep results in increased fatigue, which may affect a person's desire or ability to exercise and maintain healthful lifestyle. Bala mo kung magsabot ka yan, tabi. Di ba? Sa madaling sabi, tabi, mga kapingki, kung kurang databi ang turog mo, pwede kang magtaba. But natay ko talaga masabutan, pagkaaga pinaruto niyan. Iba ko bagang minaturog na, minapahingalo na kung anong pigigibo. Di ba? Ito, another one. Natatakay po antang magturog kitultol for better calorie regulations. Dangugan nindo ini, ha? Igwa na tabi mga tugang ki-ebidensya na nagsasabi, getting night sleep can help a person's body take in fewer calories. See? Nagtataba ay nagbo-burn ka nin mga kalorya, kaya pwede ka tabing magniwang. Sa 2022 clinical trial found that overweight adults are increased in their sleep duration like in fewer calories compared with control groups. So mga may edad ng mga tao, mga tugang na mga kulang sa turog, nagtataba. Bata baga kita pag mataba, baga kitang tao, adi. Pag mataba, baga kitang itsura ta. So, giri baga mga tugang, so, ano yan? Giri baga ulod, adi. Tama, giri ulod, adi. Doon na kon nga, girl, uy, gari daw ulod. Wag mapikon. Nagkailan ka nakiulod? Nagka-istoy. Maribukon si Mrs. Ano naman na? Mrs. Nagkailan ka ng ulod? Pag pinaigda mo, pag Awinda, wala ka mo ba? Di ba? Alright, ito. Number 4, greater athletic performance.
Kita dang mga maedad na 7 and 8 hours of sleep a night, but recent studies have suggested that athletes need more. Oh, talaga ha? Pag athlete ka pala, dapat mas halaba ang turog mo. Anong rason? For better endurance, more energy, better accuracy and reaction time, faster speed, better mental functioning. Araw pa lang yan gan mga kunadi. Kaya kung atleta ka, dapat tatabi may enough sleep. Di ba? Araw pa lang kaya na importante. Now, lower risk heart disease. Oh, kung ikadatabi mari ang turog mo, kumpleto ang turog moral daw, mari databi mga tugang-an sa imong puso. Pero kung dahil mo gibon yan, baka magkagwada tabi ki problema magatugang an sa tuyang puso. Dangugan nindo niyo. Getting a good night's sleep can also reduce the chances of sleep-related conditions such as apnea and promote better overall health, heart health. Kasabutan tabi, more emotional and social intelligence. Ang mga tao na ang mga tugang na maray ang tulog, sabi digdi, sleep has links to people's emotional and social intelligence. Someone who does not get adequate sleep is more likely to have issues with recognizing other people's emotions and expression. May mga pag-adal para na giniribo. Adi, kan 2022, napatunayan iyan mga tugang na sa gibong pag-adal ninda na sa mga tao databing kulang ang tulog, tangani yung nga nito, maluya ang emotional response. Paano na kita? Diba? Now, another one, tabi na rason kung nato dapat kita magtulog is preventing depression. Pag pirmi ka kayang pirot, pwede kang ma-depressed. Pirming malibong ang payo mo. Diba? Ang pagturog databi, mga tugang pinag-associate sa mental health has been the subject of research for a long time. Di ba? Sa 2016 analysis, nagluluwas na ang insomnia is significantly associated with an increased risk of depression. Nahiling mo na. Pag kulang kang turog, nagka-insomnia ka, madali yung kadatabi mga tugang ma-depressed. Naramdaman ko lamang susabi kang may piyestahan da. Nailing so naglakaw-lakaw na lalaki duman. Sabi da kan saro, are you the priest? No ngaya, I am not the priest. I am ngaya da. I am ngaya. Ano nga ito? Mental problem ngaya, no? Alright, now. Gerde man na sabutan sa Diyoko. Gari, maluyang yan, oy. Maluya. Dingin na dakop, kumaray. Alright. Number 8. Lower inflammation. Pag ang turog mo palan maray, mga tabi, nakakabawas sa tabi nin mga hubag. Pag hubag-hubag kan sa tuya, mga tugang na lawas. Nailing mo na yan. Pag hubag-hubag, nagpapagaraman mga tugang sa pag-aadal na an inconsistent sleep where a person goes to bed at inconsistent times or wake up at different times each night can disturb the body's process of regulating inflammation during sleep. Araw pa na niyang ka na. Di. Lastly, para databi, mga tugang kita magturog, dapat para kumusog ang sa tuyang immune system. Sleep helps the body repair, regenerate, and recover. The immune system is not exception to this relationship. Yan. Sabi yun, pag ikadatabi maray ang turog mo, mga tugang, makusugan sa imong immune system. Kaya baga pigataramang kita, turog na ngaya. Kanaki, papigpapara katurog, tagustong magtalubo. No, iturog na nga para magtaralubo ka mo. Turog nga, tangan nga nagkamo ngaya mag-Koreana, mag-Korean lamang dyan. Magmararay lamang yung itsura nindo. Magtaba. Kan sumaedad na, ano na ang pigataramta? Uy, pagparaturog, kahugakan mo. Ano na yan, Juan?
Tuspok ka ng tuspok dyan, nang kahugakan mo. Pag namin natrabaho ka, alas 7 na nagamata, turog ka pa. Yan. Alright. Ano na tabi? Igaan pagkaturog pala, mga kapinggi, may stages. Yan. When people sleep, their body goes through 4 stages of sleep. Iga palang apat na klase. Ano? Na pagkaturog. Ang isaro, stage 1, light sleep. Mahababaw ang turog mo. Iga palang karali. This is pag alibaw ngayon hababaw ang turog mo, madali kang ngayon na mapukaw, madali kang makigkig. Kung ikatabi turog, ano po tabi kan? Light sleep. Ikadua, deeper sleep. Yan. So ito baga na gari na mga tugang nagiriwal na sa palibot mo, dahil ka nagigimata. Naggari na nagyugyug sa palibot mo, dahil katabi nagigimata. Person's heart rate slows. Pag deep sleep ang tao, ang sa tuya tabi na heart, maluya, mga tugang sa tuya tabi na puso. Nagluluya ang dalaga niya. Pero di man problema tabi yan. And muscles relax further. Their body temperature drops and eye movement stops. Talaga, pag grabe ang turog mo pala. Adi. Pero yung sa databi, sa gabos na maray na pagturog, teka databi, nakaka-relax. Yan. Alright. Ito, number 3 stage ni pagkaturog. Deepest sleep. Di ko alam kung pagkakaibakan. Ito pala, deeper sleep. Yung saro. Ang sunod, deepest sleep. Mas grabe. Mas grabe ang degree niya. Mas hararom tabi. Sa deepest stage of sleep, also known as the slow wave sleep, and accounts for about a total of sleep of time. The total sleep of time. The total sleep time, ang sabi. Person's heart, breathing, and brain waves is slow to their lowest levels and muscles completely relax. This stage is the hardest to awake from, and when sleeping, bedwetting, and night terror occur. Yan. Last na stage sa pagkaturog, dreaming. Dapat pala may pangaturugan na dreaming. The stage of sleep where dreaming and nightmares mostly occur. It is usually begins about 90 minutes after a person's falls asleep. Adi. No 20 minutos da mga tugang pagkatapos ng tao, tabi, mangiturog, may nalawg yan. Magayonon baga na. Ngaya, swakid ang mga tugang nangiturog. Gabi, pagkamata-mata na yan, ugmaon siya, mama. Oh, anong inoy? May trabaho na nga ko, ma. Sayin, sa pangaturugan ko ngaya, may trabaho na ngaya kung nakuha. Ay, wow, very good ka ngaya, noy. Maray pa nga turugan mo giraray, turugin na nga giraray, noy. Nata ngaya, ma. Baka lang ngaya pag mata mo, nagsuldo ka na. Baka lang ngaya pag mata mo, nagsuldo ka na. Gusto mo yun? Mga tugang, ang satuyang pagkaturog na sa 4 stages na, regardless kung ano manan, ang importante tabi mga tugang nakaka-relate kita. O dango ga ini. How much sleep do we need? O ini po bako tabi kita expert to digdi, ini po ako masana sa mga online sources ta. Ini po bako ako kung expertise may kinaraman. Sabi, pag newborn tabi 14 to 17 hours. Kaya palang aki ipidming turog 14 to 17 hours. Infants tabi 4 to 12 months, 12 to 6 hours. Toddler, 1 to 2 years old, 11 to 14 years ang turog. Pag preschool, tabi 3 to 5 years old, 10 to 13 hours. Pag school age, tabi 6 to 12 years old, 9 to 12. Pag teen, 13 to 18, 8 to 10 hours. Adult, 18 to 60, tabi 7 plus 7 hours.
Pag 6 to 61, 7 to 9 hours. Pag adult ka, 65 up, 7 to 8 hours. Yun. Arog pa lang kay ano niya. Ako ngayon tabi nga, dako nang iturog kimaray. O, igwa ko dili kay mga tips para sa endo. Na kun kita mga tugang daypo nangangaturog. Number 1, sabi digdi, avoiding sleep in when you have had enough sleep. Di ka na po magkaturog kung ikatabi mga tugang, dati ka nang nagkaturog. Namata ka pa sana. Going to bed around the same time each night. Pagkabanggi tabi, dapat may isip ka na maturog ka. Spending more time outside and being more active during the day. Reducing stress through exercise, therapy, or other means. Arog pala niyan ka. Ano? So, in summary, mga tugang, sleep is very important. Napirmita po mga tugang na pigpapasipara. Ang pagkaturog, yun natabihan mahalaga sa buhay ng tao para kita mga tugang makapahingalo. Tabi ni maray sa tuya, tabi ang sa tuya na lawas. Okay, yan tabi. Mga tugang, sa tuya na mga dagdag na informasyon po, digdi po sa endong programa na Pinky on Mo Baby. Maugmang ipinipresentar kan Department of Tourism, Provincial Government of Albay, City Government of Legazpi, asin Radyo DCGB, ang Exciting Bicol Pastores 2025. Ini gigibuhon sa Disyembre 16, 2025, alas 4 nin hapon sa Albay Astrodome, Albay District, Legazpi City. Exciting Bicol Pastores 2025. Kumpuesto ininin pastores na may 12 na miyembro, babae asin lalaki na may edad 14 asin sobra 30 anyos. Ang mga pastores mapahiling kan sa indang abilidad sa pagbaile asin pagkanta kan pastores abilen sa laog nin 8 minutos. Ang mga pastores mabaile kan traditional na pastores abilen sa paagi nin Bicol o Spanish o kaya kombinasyon kan duwang lingwahe. Ang third place makakaresibe ding 75,000 pesos. Ang second place 100,000 pesos. Asin ang first place manggagana nin 150,000 pesos. May special award para sa mga binasunod. Best in street dancing, 10,000 pesos. Best in costume, 10,000 pesos. Asin Best in musicality, 10,000 pesos. Exciting Bicol Pastores 2025 live sa DCGB Facebook page, DCGB YouTube channel, asin sa Radyo DCGB. Tandaan, Disyembre 16, alas 4 ang hapon sa Albay Astrodome. Imbitado ang gabos na mag-atindir asin mag-ugma sa Exciting Bicol Pastores 2025. Maugmang Pasko asin manigong bagong taon sa Indogabos. Hari sa Department of Tourism headed by Regional Director Herbie Aguas. Provincial Government of Albay headed by Governor Noel Rosal. City Government of Legazpi headed by Mayor Hisham Ismail. Asinan sa indong istasyon, Radyo DCGB. Always number 1. Always at your service. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8
8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Ravvax Legazpi, R&R Suite, Sagmi, Legazpi City, near Aleco, Ravvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City, Ravvax Tabaco, beside Siga Hospital, Ravvax Iriga, in front of Yusan Iriga, Ravvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Ravvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Ravvax Pilar, Ravvax Castilla, Ravvax Piudaran, and Ravvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Ravvax. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Ang mga helang po kang atay, arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis at cirrhosis, mga helang nadara kan sobrang pag-inom ni nala o pagkaon nin taba. Tapos ang kaugmahan, kundi ka mo magbabago, asin tanganing mo mga atay, kay pong sabayan ng proteksyong Liver Aid Silimarin Capsule, ang Liver Aid Silimarin Capsule para sa salud asin proteksyon kang atay. Ini po may silimarin na hali sa herb, natural kaya aligta. Ang silimarin kang Liver Aid, antioxidant po na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sa oral daw na pag-inom kang Liver Aid, pwede pong mapugol o mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man ang Liver Aid sa pagpugol sa paghubag kay ni. May bisyo man wara, mahilig uminom mo dai, mas maray pong isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule oral daw para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya liver lovers, mag Liver Aid na para sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule mababakal po sa mga butika o drugstores nationwide. Pinky on mo, baby! Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Kita baga, maski mga may enough sleep ka, kita baga, maski mga tugang ikaw kita ki-import ko ikuan, ki-marinaturog, importante databi mga tugang ang pigapod, pigapod databi na ano ini, pigapod na, naray ko nakagat ko sudila ko kagat ko sudila ko, kulog. Ikaw kita pigapod na nap. Di ko aram kung ng Bicol mga tugang kang nap. Diba? Nap. So, ito ba suminahong ko kasan turog ka na? Nap. Ano ng Bicol kang nap? Adi? Nap. Yan. Alright. Now, ang pagnap tabi, so, bako na minahigda ka? O bako na ika ngayon, minaturog ka? O kung ano. Pero minahigda ka o ano, ang pagnapso, yung nga sa tukawan mo, pwede ka tabi mga tugang na magkuhan sana, anapod ka yan, hurandig, sa tukawan mo, humungko ki magkapirang minutos. Now, sabi, benefits of napping. Yung mga nasa basta pipirot ka, minaungko sa tukawan mo, nap yan, di ba? Over one, nagangalas tabi ka mo kung
ang benepisyo kang napping, sabi digdi, what should you know about the benefits of napping? First of all, sabi digdi, why you should nap. Yan. Maski tabi halipod sana, pwede ka pong magnap. While healthy adults don't need to nap, many find napping provides positive benefits. Talaga, pag urang ka na pala, hindi ka pwedeng magpaparanap. Ano tabi, mga tugang ang napping? Gura no kita dapat kahalaba na magnap. Sabi, research says 20 minutes nap is the best length. 20 minutos, kaya kabit ka mong nagtatrabaho, pag after lunch na 12, hanap-hanap lamang niyang kigili. Kung sa gobyerno baga, no lunch break, di ba? Sabi, no lunch break baga. 20 minutes is the best length for nap. Yan, 20 minutos. Are naps good for you? Naps are good for both children and adults. Many studies point out time reduces day sleepiness as well as boost learning and performance. A very good man talaga pala. If you don't typically nap, tabi, may problema ka na. There is a need, mga tugang, for us na magnap para kita, mga tugang, magpaingalo kan sa tuyang sa diri. Okay? Yan. Ani ba ugaring, maski ba ko naman panahon na inanap, tabi, ang pagnap da tabi, lalo na sa pagkahapon, bako ang sinyalin kahugakan. Afternoon naps are known to be effective in reducing stress and promoting relaxation. Yan. Pero da tabi, bako sa punto na, ang katorg mo, sarong oras na, 20 minutes is a good length. Mga tugang, para kita po, mga tugang, mag-nap. O magayunon, baga, magayunon, baga na kita, nagkakaigwa kita kan mga siring ka na bagay, mga tugang sa tuya, tabi na sa diri. Kaya kita ugaring, nakasubsub kita sa trabaho, di ba? Nakasubsub kita, mga tugang sa trabaho. Diba? Nakasubsub kitang maray sa trabaho. Ay, ang sa tuya, tabi na mga dapat ilingon sa tuyang sa diri. Kung papano kita, mga tugang, magpahingalo. Okay? O sige, yan na muna ang mga samno, mga tugang sa pagkabuhay ng tao. Ngunyan tabing hapon, hindi po sa tuyang programa. Ano ba pang istorya? Mga tugang, makalipas lang kan mga patalastas, hindi po sa inyong programang Pinky on Mo, baby. Dimples Romana po. Tinatanggap ang award for Best Supporting Nanay. Ang suporta ko sa pagbibigay ginhawa, Generica Drugstore. May maalagang pharmacist, mabibigyan ka ng alternative generics na singbisa ng branded sa presyong abot kaya. Up to 85% ang matitipid. May libreng konsulta pa with partnered doctors. Tara na sa Generica Drugstore. Suporta natin sa ginhawa. Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Tayong mga ina may suporta sa ginhawa, Generica Drugstore. Dimples Romana po para sa ginhawang Generica. Sumuko ka na! Wala ka ng laban! Hanggang dito ka na lang, Coco Martin! Hindi yan eksena sa pelikula. Ganyan ako pag nagdududa sa kakayahan ko. Pero kahit alam kong natural umarap sa hamon, mas likas pa rin sa akin ang maging matatag. Kasama ko lagi ang Cobra Energy Drink. Kampante ako dahil tatak high quality. Ito lang ang energy drink na may Immune Plus na pinagsamang vitamin D at zinc. Meron pang B vitamins, taurine, ginseng at inositol. Tatag mo, tatak Cobra. Sharmila Printing Press and Advertising. For fast and affordable printing, choose Sharmila Printing Press and Advertising. Offset and digital printing. Services offered: tarpaulin printing, flyers, receipts, brochures, business cards, magazines, folio, invitation.